Накладнога ткацтва чырвона-белых ручнікоў вёскі Семежава, уключана ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі.